les 2 siècles. Siècle où je vis briller, un suivi d'un 4. Siècle où l'on sut écrire aussi bien que combattre. D'où vient qu'à nos plaisirs a succédé l'ennui. Ressemblons-nous du moins aux Romains d'aujourd'hui, qui, fiers dans l'indigence et grands dans ses misères, vantent, en tendant la main, les trésors de ses pères? Non, d'un plus noble orgueil notre esprit est blessé. Nous croyons valoir mieux que le bon temps passé. La sagesse en nos jours a sur nous tant d'empire que nous avons perdu la faculté de rire. C'est dommage. Autrefois Molière était plaisant. Il sut nous égayer, mais en nous instruisant. Le comique pleureur aujourd'hui veut séduire, et sans nous amuser renonce à nous instruire. Que je plains un Français quand il est sans gaieté. Loin de son élément, le pauvre homme est jeté. Je n'aime point Thalie, alors que sur la scène, elle prend gauchement l'habit de Melpomène. Ces 2 charmantes sœurs ont bien changé de ton. Hors de son caractère, on ne fait rien de bon. Molière en rit là-bas, et Racine en soupire. Il ne peut supporter l'insipide délire de tous ces plats romans mis en vers boursouflés, apostrophe aux dieux, lieu commun en poulet, maxime sans raison, nœud d'intrigues bizarres, et la scène française en proie à des barbares. Tant mieux, dit un rêveur soi-disant financier, qui gouverne l'État du haut de son grenier. La chute des beaux-arts est un bien pour la France. Les revenus du roi, ma main tient la balance. Je verrai des impôts les Français affranchis. Vous ennuyez l'État, et moi je l'enrichis. J'ai su fertiliser la terre avec ma plume. J'ai fait contre Colbert un excellent volume. Le public n'en sait rien, mais la postérité m'attend pour me conduire à l'immortalité. Et, pour prix des calculs où mon esprit se tue, je vais avec Jean-Jacques avoir une statue. Taisez-vous, lui répond un philosophe altier, et ne vous vantez plus de votre obscur métier. Vous gouvernez l'État, quelle triste manie peut dans ce cercle étroit captiver un génie. Prenez un plus haut vol, gouvernez l'univers, prouvez-nous que les monts sont formés par les mers. Jetez les Apennins dans l'abîme de l'onde, descendez par un trou dans le centre du monde. Pour bien connaître l'âme et nos sens inégaux, allez des Patagons disséquer les cerveaux. Et, tandis que Nédum a créé des anguilles, courez chez les lapons et ramenez des filles. Voilà comment on s'illustre en ce siècle profond. De la nature enfin, mes yeux ont vu le fond. Que Dieu parle à son gré, qu'à sa voix tout s'arrange. Ce trait à ses beautés, moi je parle et tout change. Va, ne t'amuse plus aux finances du roi. Viens t'en créer un monde et sois Dieu comme moi. À ces discours brillants, saisi d'un saint scrupule, l'archidiacre troublait s'épouvante et recule. Et, pour charmer la cour qui s'y connaît si bien, avec un récollet fait le journal chrétien. Les voilà tous les 2 qui, commentant Moïse, pour 15 sous par mois sont l'appui de l'Église. Ils travaillent longtemps. Leur libraire conclut qu'il va mourir de faim, mais qu'il fait son salut. Un autre fou paraît, suivi de sa sorcière. Il veut réduire au gland l'académie entière. Renoncez aux cités, venez au fond des bois, mortels, vivez contents sans secours et sans loi. Oh, si vous persistez dans l'abus effroyable de goûter les plaisirs d'un être sociable, à mes soins vigilants osez vous confier,
je fais de gentilhomme un garçon menuisier. Ma Julie, avec moi perdant son pucelage, accouche d'un fœtus et n'en est que plus sage. Rien n'est mal, rien n'est bien. Je mets tout de niveau. Je marie au dauphin la fille du bourreau. Les petites maisons où toujours j'étudie valent bien la Sorbonne et sa théologie. Ainsi, sur le Pont-Neuf, parmi les charlatans, l'échappée de Genève ameute les passants. Grimper sur les tréteaux qui jadis dans Athènes avaient servi de loge aux chiens de Diogène. Si la philosophie a pris ce noble essor, l'histoire sous nos mains va s'embellir encore. Et rien approfondi dans un long répertoire, sans éclairer l'esprit surcharge la mémoire. Allons, poudreux valet d'insolents imprimeurs, petit abbé crotté, famélique auteur, ressassez-moi péto, copiez-moi du Gange, de tous nos vieux écrits, compilez le mélange. Servez d'antiques mets sous des noms empruntés, à l'appétit mourant des lecteurs dégoûtés. Mais surtout écrivez en prose poétique, dans un style en poulet, parlez-moi de physique. Tenez du gigantesque, étourdissez les sots. Si vous ne pensez pas, créez de nouveaux mots, et que votre jargon, digne en tout de notre âge, nous fasse de Racine oublier le langage. Jadis, en sa volière, un riche curieux rassembla des oiseaux le peuple harmonieux. Le chantre de la nuit, le serein, la fauvette, de leur son chanteur égayait sa retraite. Il eut soin d'écarter les lézards et les rats. Il n'osait approcher, ce temps ne dura pas. Un nouveau maître vint. Ces gens se négligeaient. La volière tomba, les rats s'en emparèrent. Ils dirent aux lézards, illustres compagnons, les oiseaux ne sont plus, et c'est nous qui régnons.